Μας έχουμε την τιμή να κάθεται ο Νατάν, πολύ γνωστός τόσο στη χώρα την Γαλλία όσο και στην Κύπρο τώρα που μας έχει έρθει και όπως μας είπε προηγουμένως ο Νίκος πρόκειται να μείνει μέχρι και τον Αύγουστο. Μαζί μας είναι και ο Ρόνης που από ό,τι βλέπω είναι έτοιμος να βγει εκτός πλάνου, εκτός να έρθει έτσι πιο κεντρικά, πιο αριστερά. Ωραιότατα, θα μας κάνει τη μετάφραση. Νατάν μου να σε καλωσορίσουμε. Με μεγάλη μας χαρά σε έχουμε εδώ στο στούντιο του Θέμα από TV Radio. Λοιπόν, μας καλημέρισες στην Αγγλική. Ρόνι, εσύ που ξέρεις καλύτερα τον Νατάν, πες μας έτσι, ή μάλλον ρώτα να μας πει ο ίδιος με τι ακριβώς πραγματεύεται, τι είναι αυτή η τράπουλα που έχει φέρει μαζί του και τι έχει σκοπό έτσι να δείξει στα τηλεθεατόπουλά μας. Δεν είναι full screen, λέει ο Κυριάκος. Εντάξει. Λοιπόν. Ok, il demande dans quoi tu travailles et comment tu fais ton travail en fait. Alors, je travaille dans la voyance, je suis médium pur, donc je travaille avec des supports photos, ainsi que mon tarot, et je travaille aussi beaucoup avec la pierre. Και επίσης με τις πέτρες, ειδικές πέτρες οι οποίες βοηθητικές. Αυτό που βλέπω και το καφέ είναι μια από τις ειδικές πέτρες. Ça que tu vois, c'est des pierres spéciales. Alors des pierres spéciales, oui. Des pierres spéciales qui peuvent apporter du bonheur, qui peuvent apporter de la chance, qui peuvent guérir certains petits problèmes de peau, de maladies, etc. Okay. Είναι πέτρες λέει, οι οποίες φέρνουν τύχη στη ζωή, ευτυχία, για τα επαγγελματικά, για τα αισθηματικά και για τα οικονομικά συνήθως. Ωραία. Να πω κάτι που αφορά ιδιαίτερα στα αφεντικά μας. Με το που μπήκε ο Νατάν στο χώρο εδώ, στο οποίο στεγάζεται το θέμα online, ένιωσε έτσι ότι μας βλέπει να μετακινούμαστε, να μεταφερόμαστε σε άλλο χώρο. Αληθεύει? Il a demandé que quand tu es entré dans ce bureau, tu as vu que ce bureau il va déménager. Oui, ce bureau, cette radio, elle va déménager. Je sens cette radio qui va vraiment évoluer, qui va vraiment s'agrandir. Βλέπει ότι το ράδιο αυτό θα εξελιχθεί θετικά, θα μεγαλώσει. Très positif pour la radio. Βλέπει ότι αισθάνεται πολλά θετικά πράγματα για αυτό το ράδιο. Όσον αφορά έτσι στον χώρο που στεγαζόμαστε, θα γίνει κάποια μετακίνηση ή κάπου να στεγαστούμε σε άλλο χώρο? Moi, je sens rester sur Nicosie. Ναι, να μείνει στη Λευκοσία το ράδιο. Elle va s'agrandir, il y aura même des personnes supplémentaires. Βλέπει ότι θα μεγαλώσει, θα εξελιχθεί, θα αναπτυχθεί και θα έχει και δύο άτομα επιπλέον. Et je les sens aussi monter d'étage. Και να αλλάξει και όροφο, να πάει πιο πάνω. Όταν θα μετακομίσει, θα πάει πιο ψηλό. Οκ. Μια χαρά. Είναι δύο μικρές οθόνες, λέει ο Κυριάκος. Ναι, το ξέρουμε. Είναι το πλάνο έτσι που μου αρέσει. Αν θες να μας βλέπεις και σε full screen, δες μας και σε full screen, εδώ. Εμείς χατήρια δεν χαλάμε. Ρόνι, μου βλέπω ότι πάλι είσαι έτοιμος να βγεις εκτός πλάνου. Έλα πιο μπροστά εδώ. Έκτακτα. Λοιπόν, τι θα μας δείξει σήμερα ο Νατάν, για να μπορεί να με χρησιμοποιήσει και εμένα στο να διευκολυνθεί. Θέλεις να σου πει δύο-τρία πράγματα για σένα? Alors, j'ai besoin de sa date de naissance. Πες του μια ημερομηνία γέννησης. 3rd of December. 3, 12, ναι. Δεν θα σας αποκαλύψω την ηλικία μου. Ça c'est professionnel. Ασχολείται βλέπει και με αριθμολογία, εντάξει, όσο μπορώ να καταλάβω. Alors, bon, moi déjà, je sens, comme je disais, je sens des petits problèmes de santé. Au niveau des intestins. Au niveau des yeux. Ξεκινήσαμε πολύ ωραία, αγαπητές φίλες και φίλοι, από ό,τι καταλαβαίνετε. Στα μάτια λέει, αλλά όχι κάτι πολλά αρνητικό. Ok. Je sens une personne dans sa famille, je sais pas, quelqu'un très proche de lui. Βλέπει κάποιον ο οποίος στην οικογένεια σου, το οποίος είναι πολύ κοντά σου. Peut-être une femme, je sais pas. Ίσως μια γυναίκα. Ναι. Peut-être une femme. Pour moi, je sens aussi des problèmes financiers. Βλέπει και κάποια μικρά οικονομικά προβλήματα. Ναι.
Problèmes financiers et problèmes financiers qui peuvent ne pas s'améliorer avec le temps. Τα οποία μέσα στον χρόνο, εντάξει, στο προσεχές διάστημα θα καλυτερέψει η κατάσταση. Il y a une mauvaise gestion. Ναι, λίγο να αλλάξεις λίγο την οργάνωση και το πάνω. Ναι, αυτό θα πρέπει να γίνει κάποια στιγμή της ζωής μου. Après, au niveau de ses intestins, parce que je reviens sur la santé là, il doit faire vraiment attention parce que c'est quelque chose qui pourrait vraiment s'alourdir. Ok. J'insiste là-dessus, il faut vraiment qu'il se soigne. Ok, λίγο στο πρόβλημα τα υγεία σου, το στομάχι σου λέει να το προσέχεις λίγο. Αν περιπείς αυτά τα πράγματα θα καλυτερεύσει. Après, je sens aussi des personnes fausses. Il y a des personnes fausses autour de lui. Il y a un mauvais entourage. Λίγο το περιβάλλον σου λέει, νιώθει λίγο δύο άτομα τα οποία είναι τόσο καλά. Quelque chose de positif. Oui. Alors, oui, positif. Moi, je le vois rester dans la radio. Donc, il va vraiment évoluer aussi. Quelque chose de très positif pour lui. Να πούμε ράδιο και τηλεόραση μαζί, καθώς έχουμε και κάμερες, ναι. Il y a une femme aussi qui se fait beaucoup de soucis pour lui. Peut-être sa maman. Και μια γυναίκα λέει η οποία είναι πολύ σκεπτική για σένα, σε σκεφτεί συνεχώς, είναι ανησυχή για σένα. Οκ, δεν έχει καμία σχέση στα επαγγελματικά ή στα πιο προσωπικά. Ça c'est la famille. Quelqu'un de très proche, ça peut être la maman, mais c'est quelqu'un de très proche de lui. Ναι, κάτι στο οποίο είναι πολύ κοντά σου. Après, moi je vois beaucoup de positif pour lui, une très belle réussite professionnelle. Il est en train de grandir d'échelon petit à petit. Donc c'est très bon pour lui par la suite. Pour la radio? Oui. Pour la radio, je te l'ai dit pour la radio. La radio va vraiment... Όχι, να μας δείξει λίγο τι είναι εκείνη η πέτρα, αν μπορώ να την αποκαλέσω. Sa pierre. La pierre. Alors en fait, comment tu l'utilises? Alors en fait, ça c'est de la cornaline. La cornaline, alors aussi chez lui, des problèmes de sommeil. Il travaille trop. Il dort pas assez. Il travaille peut-être un peu trop la nuit ou... Alors ça c'est de la cornaline, donc cette pierre en fait elle s'utilise tout simplement, on la porte sur soi, on peut dormir sous son oreiller avec. Je te l'offre d'ailleurs. Donc c'est une pierre qui attire l'argent, qui attire le bonheur, qui attire la réussite. Et en fait, tous les 2-3 jours, il faut nettoyer cette pierre à l'eau claire du robinet sans savon. Et la recharger un quart d'heure, 20 minutes au soleil. Parce que les pierres absorbent beaucoup les mauvaises ondes négatives. Αρνητικές ενέργειες, τις αρνητικές ενέργειες του περιβάλλοντος. Elle est bonne aussi pour le sommeil. Και είναι καλή για τον ύπνο αυτή η πέτρα. Α, ό,τι χρειάζομαι, μια χαρά. Και με την τράπουλα εκεί που έχουμε, είναι ταρό ή είναι κάτι άλλο? Alors par rapport au tarot, les tarots c'est un support είναι ένα βοήθημα qui sert à nous concentrer. Το βοηθεί on perçoit des flashs, on reçoit des intuitions, voilà, on a des guides spirituels qui nous guident aussi. Non, par rapport au tarot. Oui, par rapport au tarot, c'est un support. Ναι, βασικά λέει ότι το ταρό βοηθά το κάνει σαν επιπλέον. Να κόψουμε, είναι τώρα. Faire un tirage ici, c'est difficile. Κάνει σαν επιπλέον από τις φωτογραφίες που όταν βλέπει το άτομο χρησιμοποιεί και το ταρό, κάνει σαν επιπλέον βοήθημα για να το σημαίνει ανακριβή πρόβλεψη. Alors, il prend des cartes, il m'en met 8. Πόσες με τον να σου βάλεις 8. Κόψε με το αριστερό, αυτό είναι la main gauche. Πριν κόψα με το δεξί όμως, δεν πειράζει. 8, sorry. Πριν κόψα με το δεξί όμως. Ah, il a coupé avec la main droite. C'est pas grave, c'est pas important. Εντάξει, οκ. 8.
ça sert beaucoup de support et ça nous aide beaucoup à se concentrer aussi. Ναι, ο τρόπος που βάζεις τις κάρτες βοηθά το να σκέφτεται, να συγκεντρώνεται όταν πάνω στο άτομο σου, όταν... Το περίεργο είναι ότι έβαλες πολλά συμμετρικά, ενώ στη ζωή μου είμαι τόσο έτσι τακτικός, ενώ έτσι τάξη. La vie de façon très symétrique, même si parfois dans sa vie il n'est pas trop... C'est pas grave. Dans l'ordre. Λοιπόν, το θέλω ότι το είδαμε. Αυτή εδώ. Λοιπόν, κόψαμε τις 8 κάρτες που μας ζητήσει ο μελλοντολόγος. Για να δούμε τα λιούμενά μας. Bon, moi je vois une personne, un petit ami. Et je voudrais qu'il retire 3 cartes. Βλέπει κάτι αισθηματικά, λέει. Αισθηματικά. Ναι. Βλέπω ότι είσαι με έναν άτομο. Alors, pour moi, professionnellement, je confirme, il y a vraiment une très belle évolution qui va se faire dans le temps. Mais toujours attention au niveau des dépenses financières parce que ça risque de se dégrader. Après, moi, il n'y a pas un mauvais jeu. Pour moi, je sens du bon. Je sens du bon, hormis ces petits problèmes de santé pas très importants au début. Mais il va vraiment, comment dire ça, il va vraiment franchir une étape, mais vraiment importante. Et qui va vraiment être très fluctuante pour lui au niveau du travail. Να μου φέρει τα λεφτά του, το ανέβασμα του σκαλιού ή... Ça va lui ramener de l'argent et en plus il a la pierre, il a la petite pierre donc, qui est très bon pour l'argent. Mais il faut y croire hein, parce que les petites pierres en fait, hein, ça se mesure, hein, on peut mesurer les pierres par des machines, elles ont vraiment un degré, elles ont vraiment un magnétisme les pierres. Ce n'est pas simplement un petit morceau de caillou. Mais c'est très bon. Il ne faut pas la manger. Oui, il ne faut pas la manger. Non. Parce qu'il y a des gens qui l'utilisent autrement. Pour moi, c'est bon. Moi, je vois que du positif. Voilà, c'est pas rien d'anormal qui va arriver. Attention en voiture. Peut-être aussi par moment qu'il roule un peu trop vite. Accident. Pas quelque chose de méchant, mais bon. Εν general πάθω το δυστυχήματα, ελπίζω να μην δυστυχήματα, δεν θα τη φορά τα δυστυχήματα. Ατυχήματα τα ίδια μου είπε και ο Νίκος όταν έφερε δαμέ την κρυστάλλινη τη σφαίρα και έβαλε που κάτω τη φωτογραφία μου. Ο Νίκος il est venu ici, il a amené le quartz. Και l'a amené ici, il a mis en dessus sa photo, il a vu la même chose. Πέρασε ένας μήνες, νομίζω ότι ξεπεράσαμε εκείνον το σκόπελο. Non, faire très attention. On peut l'éviter quand on prévoit les choses. Πώς μπορώ να το αποφύγω το ατύχημα? Μπορεί να το αποφύγεις όταν δεν πηγαίνεις πολύ γρήγορα. Εν τρέχω ιδιαίτερα για αλήθεια είναι, αλλά... Moi, on me dit qu'il peut y avoir des moments où il peut rouler vite et il faut faire attention. Il faut qu'il soit beaucoup plus prudent en voiture. Peut-être aussi qu'il s'étourdit en voiture ou peut-être aussi dû à la fatigue. Η αλήθεια είναι ότι που μου φέρει ο Νίκος έγινα πολλά πιο προσεκτικό στην οδήγηση μου. Ίσως αυτό που σου λέει οφείλεται και στο ότι είσαι κουρασμένος. Oui, ça peut être beaucoup aussi par rapport à la fatigue. Donc il faut qu'il régule ses heures de sommeil, il faut qu'il arrive à s'endormir à certaines heures et se réveiller à certaines heures parce que son corps est complètement décalé. Λέει να τακτοποιήσεις λίγο τις ώρες που κοιμάσαι, λέει. Trop de stress. Και λίγο και είσαι πολύ στρεσαρισμένος.